Santriwan, santriwan, santriwan. Dari sapi itu, jangan sapi. Ketika umat Nabi Allah utus kepadaku ampek urang malaikat turun. Katanya, "Ya Allah, ya Rabb, apa gerangan yang terjadi? Sia nan sakik ini, caliak." Ampek urang malaikat datang. Malaikat yang pertama, "Ya Allah, ya Rabb, aku sabagai malaikat yang pertama, a nan ka ambo ambiak, ya Tuhan." Nan pertamo, nikmat lamak makan tolong sabuik. Jikalau lah jatuah sakik, wak, nikmat lamak makan awak diambiak dek malaikat, jadi tu mangko sabuik awak lamak makan, jadi tu sakik lamak makan. Sakik bala. Ado siko sakik lamak makan, eh. Tapi dia ambiak limo kilo tambah, eh. Ado siko nak. Ado siko urang yang sakik. Aku mangko sabuik awak sakik tu dak lamak. Memang nikmat lamak makan tu diambiak oleh, dicabuik dek malaikat nan pertamo. Ado siko, sia nan sakik nan lamak makan tu, katanya kan tu. Yang santriwati kan tu nan lamak makan tu sakik, tapi lamak makan tu yang pilih. Ado tu, nah. Ah, lagi. Sakik apa, sakik apa? Eh, tolong lah ya. Ah, kok, yang pertama. Malaikat yang pertama mencabut umat Nabi Muhammad, salero lamak makan ini hilang. Tu mangko sabuik urang sakik ko dak lamak makan. Dimakan balatihan kalau buliah. Eh, nah, makan balatihan kalau buliah. Ambo pernah dahulu, ko pasien kaji sendiri, ya. Kajian sendiri, parasaian sendiri. Ungku sendiri pernah maraso dulu. Maso jadi pakiah 3 tahun dulu. Ko jadi cubo-cubo tu ka kampuang ko yo. Jadi tiru lo. Di ambo pulang kampuang ka Sungai Garinjang. Kebetulan urang ka mamintak jadi imam puaso tarawih. Awak dak tahu, biaso awak dak pernah pulang, dek jarang pulang, dak tahu urang ka puaso ka mandoa banyak. Ditintiang mandoa, rumah siko, ditintiang mandoa makan banyak. Rumah siko, ko dilapih lo makan banyak. Dak ado lamak-lamak sambat. Godok ado, lapeh apo lagi. Ditintiang pulo lah. Akhirnyo, lah ditutup rumah urang makan sadolah. Dak ado nan nak makan. Kalau tanyo ku di Pasir Laweh, tiok mandoa dak ado nan nak makan, makan taruih. Tapi saketek je, dak banyak-banyak. Dulu 3 tahun lah di pondok, dilapih urang makan tu. Ibahe. Ya, tu situ. Urang mandoa untuak awak makan tu dilapih, bapak basoro dilapih. Tak sudah lah. Ibo di rumah tu buat di bangku datang. Wakatu ka tagak dak tadok tu. Oh, parasaian ko. Jadi tu. Ya, orang. Kaji sendiri tu parasaian sendiri, ilmu nan didapek. Aku tu anak tadok tagak tu. 3 tahun mangaji tu. Kalau dari buku, dari buku, mampu lah awak ni lah. 3 tahun. Dak tahu kakak kata, "Ya Tuhan, aku mampu aku nya. Mampu aku buka itu tahu ya, Allah, sakit tu, cik. Dak tahu kakak dalam doa, cik. Dia makan dia jiwa ini." Apa rasanya? Apa rasanya? Uji coba mental tu. Bapikia buah ka surang banyak tu, baik. Baa pakai tu? Sama lah, eh. Batambah tagak, eh. Kebetulan awak ka imam tarawih, Isya masuak urang ka tarawih. Kecek anduang ku sandiri, anduang ku sandiri. Nenek jago sandiri, kalau kami langsung sandiri, nggak baik, ya. Kecek yang sanduak baru cuci aku. Sanduak, mana sanduak itu? Baru pun sanduak itu kecil. Takkan mana baru kecil. Sanduak baru cuci aku. Baru sanduak, baru sanduak ya. Sanduak. Malah pakai sanduak, sanduak awak ini. Oke, ni. Malah pakai sanduak, sanduak awak ni. Paling tangan. Saparo tu ayah. Pas itu kan. Buang kan, saparo tu ayah. Saparo lai tu amak, pasal tu, buang. Sudah tu tagak lah lagi. Ancak tagak, sudah sanduak kau. Alo kaji. Oh, kaji urang dulu. Kenapa? Aku sampai berkah kaji urang dulu. Urang dulu tu yakin. Ndak banyak-banyak tanyo. Ayo suruah diparintahkan dulu, amalkan kaduo. Jadi tidak. Apa itu tindak, apa itu tindak, aku pun aku pilih. Oke, tu kaji. Baru tadi sabuah. Hasil hanya sanang baru dagang aja. Kalau kaji, kaji anu, anehnyo awak. Sudah tu, pernah bahasa katulangan, katulangan. Apa dek belum? Anu, buah, buah, malah, malah, malah keluar. Katulangan. Agak cek apa tulis dari Allah. Baru katulangan, apa bilang gitu? Ya, bilang waktu itu parah. Hah? Kalau laki, itu parah bilang. Itu, alah, lalu, hah, tadi, ada tadi. Itu tahu. Aku, akhirnya sakit kali tu, tak, kalau tulang, kamu lah baik. Aneh kan tulang tu dah, tapi urang dulu tu yakin. Urang dulu tu yakin belajar kepada guru. Awak dah atur dulu. Jan pernah putus asa balajar. Jan pernah putus asa manuntut ilmu. Dah takana lagi Ibnu Hajar. Lah 21 tahun balajar, indak dapek-dapek gaji Al-Kalamu ni. Hah? Awak, weh, satahun balajar dapek Al-Kalamu tu, ah. Untuak Al-Kalamu dapek. Hei, tapi pala-pala dapek. Inyo lah 21 tahun balajar, dapek-dapek, jangan, alah, paja, ulama, tak banyak. Itu namanya. Itu kalau mana itu? Awak duduk di satahun ni, alah, belok dulu, ya. Ukur lu baraja, malam minggu 20 ko, bara sakilo, bara sakilo, bara sakilo. Ukuran mereka biang, biang ukur, ukur. Di pondok pesantren mulai kiri kali kan. Manyabuik barang dulu ko, bapang. Barang dulu, barang. Udah, bara sakilo, bara sakilo. Oh, galak, guru dari lu nak kaji, Pak. Udah kaji. Memang alasan santri. Nama kenyataan. Kini lah di barang tu, tu lah makna. Kita baraja tu, manyabuik barang tu, tu lah. Kalau bayu kaji tu. Mapa barang tu, baru tu, baru tu, baru tu. Cek tu. Aku dari barang, barang tu, barang situ, barang situ. Apa situ, apa tu? Dak jadi kaji tu lagi. Apalah urus. Apa satu? Nah, itu mako belajar. Yakin. Yang aneh tu lai, urang dulu. Mato nan kanai tu, apo kaki lah sia, ha? Aneh tu. Mato nan kanai tu, apo kaki lah sia. Kenapa ini? Dia pernah kanai tu mato. Bawa yang gampang sia, apo kaki lah. Aku, sinalah urang tadi tu, bersinambung. Nah, di balajar harus diukur, balajar harus diukur, yakin, yakin balajar. Lah paham awak tu? Lah paham awak, indak putus asa lah. Cubo ambo dulu taraso dulu, ambo dulu. Ambo 5 tahun balajar dulu, inyo baranti. Dicaliak kawan labiah kayo sudah. Kawan labiah kayo, manga ngaji tu dari tingkat B dia tu. Lai malah dia dapek 30.000, ya. 30.000, ah, dapek. Iyo, kan dapek 10.000, ah, bali TV lo. Lah, nangih, kan tu jahil lah. Suruah Allah mangajak awak. Parasaian. Iyo, nah, ado awak pasal mamikirkan, mamikirkan. Disuruah, aku. Sanang ati, nak. Sanang, nak. Sanang ati. Kini, tando nasihat tu, ado mamuji. Lai mamuji. Ah, kini bagian santriwati dulu. Kebetulan kawan sakik di asrama. Izin ka kakak kelas tu. Kakak asrama tu. Balian awak apel cegah. Kirim yo ka kakak ko. Kebetulan kakak ko lah barencana nak ka pasa. Ka mambali apel pulo. Gitu. Lah pailah kakak ko asrama ko pai ka pasa. Balega-lega di pasa takana untuak diri dulu mambali apel. Dibali apel sakilo dapek limo buah. Sakilo apel merah tu dapek limo buah. Sudah tu balega-lega kakak asrama ko makan sate. Udah makan sate, balega bagian cari jilbab-jilbab, rancak lo dibali jilbab agak ciek. Takanalah adiak nan sakik tadi ko nyo nan dak bakirim apel. Ah, dipai baliak ka urang gali apel. Dibali baliak sakilo dapek tujuah buah. Eh, bara? Dapek tujuah buah. Awak tadi gali apel bara dapek? Limo buah. Jadi, nan awak ko dapek limo buah, dapek tadi, Pak. Dah awak pacik. Dari balega-lega tadi, sudah tu dari balega, dari ka sore, takana apel adiak nan sakik di asrama awak. Babali dapek sakilo tujuah buah. Ibu rumah, tempel surang. Mama kawagian. Nan tujuah, nan limo. Hei, nan limo, nan tujuah. Ah, nan tahu apa dia? Nan limo, kita tadi, nan partamo, limo tu kan tadi, Pak. Untuak awak, limo awak bagian. Dapek limo buah. Tapi takana dek ka pulang, dapek tujuah buah lah dek nan sakik dari kuning tadi. Ati guru rumah nama kawakian. Tujuah limo. Tujuah. Tahu lah. Dari buah tu dapek duo buah apel, ha? Awak nak ka pasa, awak tu lah mambayar ojek kiri, limo lo bagian. Nan ditujuah lo bagian tu kiwak. Anak, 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 bapak lah. Anak, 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 si bapak lah bagian. Tujuah limo lah bagian. Ah, bapak lah jadi bagian. Ah. Bapak dari mana datang, eh? Ah, curhat lah awak tadi, ka di asrama sakik tadi. Kakak uni dari pagi tadi ka pasa, bali apel, kabatulan tibo nangih uni mana tadi, dapek limo. Dek uni lah ka pulang, takana apel nan satu tadi, si Neti tadi. Si Neti namo tu lah. Takana apel si Neti, uni bali, dapek tujuah. Kabatulan uni nan pai ka pasa, bah, pagi bojo, bah, anak surang awak nah. Ah, oh, bisa, eh. Di mana? Jadi makan-makan. Jadi dulu nak sama aku karuan mengenai. Nah, ya. Kok tujuah, dia tujuah. Kok boleh jalan enam lagi, satu dulu. Atau agak lima lagi lagi, karena dia mojek, dia makan. Ah, kalau lain silo adiak awak tadi. Ah, lanjut, Eko. Lanjut. Jadi, orang berilmu itu, konsep ini. Ilmu tanpa amal, samo dengan gitu. Jadi, setiap dilakukan pika-pika yang disampaikan Tuhan. Tapi, sumbayang lah pernah. Ah, kalau pernah. Ilmu hebat. Ilmu santiang, amal dak tu, samo urang itu. Urang sakik tu, tu. Mako urang tu banyak itu, ilmu tadi tu dak stres. Orang yang meninggal satu kali datang bana, tapi tak pergi ke masjid waktu subuh hari. Bertemu tu iblis depan pintu. Karena amun ingin masuk masjid, kecil itu. Itulah, bana masuk ke masjid. Masuklah. Dan katonyo ka masuak, ya Rasul. Tapi di samping urang duo lo, duo lo lagi, baru setan lo. Setan lo yang apa? Kan aneh. Kok kita? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semuanya apa? Kok gampang goda, kok galak-galak aja, kok dikit-dikit, boleh. Dah aku, ulama ni. Di peluang, hei, sumbayang tak boleh galak-galak tu. Apalagi nampak gigi kikik tu kan. Kan aku sumbayang, dah elok ko, batal salat, dia batal salat galak kau. Hei, dia batal salat galak kau. Ya. Kikik tu galak di peluang, ah, dia lah, orang sumbayang ni. Tunggu dulu. Ko rancak sumbayang, ndak lagi bagatu sudah ko. Nah, biarlah tu. Sakik urang yang berdoa-doakan guru awak, nak, ya. Doa-doakan guru awak, berkah ilmu nan ado di awak. Ya tu, supaya berkah ilmu yang ado di awak. Doakan guru kirim Al-Fatihah, kalau sehat guru awak. Ya tu. Kalau minum pungku tu, dia masih lagi tu. Satiok ngaji urang maningga tu, tagiahan dulu sudah. Apo? Untuak supayo berkah ilmu ni. Kadang-kadang, dulu waktu ketek-ketek ku baraja dulu, aia minum siso buku tu diminum jo. Tu sia makisahkan tu? Syekh Abdul Qadir Jailani. Pado satu kali, Syekh Abdul Qadir Jailani ko maaja. Maaja nak mangaji, sudah mangaji salasai. Basisolah aia minum ko. Basisolah makanan nan dimakan, dimakan dek anak murid. Ado urang manjingkok ciek di pintu rumah, sampai mangaji tu. Apolah dibilih paja ko, ko paadu domba ko. Aku punyo urang tuo, nak makan tadi tu, nak makan siso makan dulu tadi tu. Dikaduannyo ka urang tuo, caliaklah nak murid kuciang di guru. Siso-siso guru, siso-siso makan ni, kito murid. Ko nak tu hati tadi. Dikaduannyo ka ayah, paja urang preman ciek manjingkok, dicaliaknyo. Jadi, siso-siso makanan guru tu, nambah-nambah labiah kan dimakan di murid kan, supayo berkah, ambiak berkah, dimakan, diminum di murid. Dicibuak, akhirnyo baa dikaduannyo ka ayah, anak di kuciang sinan. Itu kaduan. Akhirnyo baa, di kuciang lah dicari. Ayah. Dicibuak lo dek ayah di pintu baliak mangaji. Sudah tu, yo, dicarabuik dek anak-anak tu, dah dapek. Bacarabuik kali tu, aku tu nak. Oh, takai, oh, kaji tu. Bawa pulang. Sudah dibawa pulang anak tu, sapanjang pajalanan ditanyo dek ayah kaji sadolah. Ah, dapek dah hukum-hukum ko. Dapek sadolah kaji anak. Satiok ditanyo dek ayah dapek. Satiok ditanyo kaji dapek dek anak. Ko santiang nak murid tu. Akhirnyo lah, weh, hebat anak tu, weh. Diantanyo baliak. Pulang baliak, diantanyo baliak. Ka tampek sado kali jalan ni. Dak mau tadi manarimo lai. Hati lah kaji. Jan sampai hati guru luko jo awak. Kalau luko hati guru jo awak, ndak berkah ilmu tu. Kanai awak. Beli bana tu. Indak kalapau ni bana, mangaji nan muah. Kalapau muah. Apo? Ka beli tu. Salah satu kanai tu bana. Lah muah dia mangaji tu. Kanai. Ai kan ado tu lah. Pulang ka pulang dia bana. Ado tu, pulang ka pulang dia. Kalau anak urang tuo ko dulu sanang bana. Nyo cadiak. Eh, cadiak urang tuo dulu. Ai cadiak. Awak ongkos dari Medan kamari 122. Samantaro di Aceh baru 20 di pesantren satu. Tu 20 lah. Baa kalau di kampuang awak ka Salama, ka barangkek ka Medan tu ndak bisa, cadiak urang itu. Itu, di asrama awak dikira itu satu ini. Samantaro awak ka kabur, ka barangkek ka Medan, tapi ndak bisa lah. Ongkos 120 tu kan awak dibagi-bagi tu urang tu. Ndak kena dicabut-cabut. Ndak barangkek-barangkek. Mangaji tau. Sampai ka Medan. Juo takato lo, dan pulang-pulang tu apo? Pangaruh di lapangan era globalisasi sakarang ini sangat berat pangaruh. Iyo ndak? Sangat besar pangaruhnya bagi awak, hati-hati kalau acok pulang. Kanai awak. Mancari pangaruh kawan-kawan ini. Nah, iyo kan? Nah, lanjut deh. Tantang ilmu baru baraja baru. Lah lamo, lah lamo awak ko. Lah lamo. Lai amuah diaja doa ciek? Lai amuah diaja doa ciek? Turunan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alun kompak lai diaja doa ciek. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ado cucu anak lapuak. Ini papa lu yang lucu. Kecewa doa aku, baso Arab ya, itu maksudnya. Kok maksudnya aneh? Orang kan tahu kalau bahasa Arab ini mah, itu Abdul Doa bahasa Arab, maksudnya apa ya? Lah, ulang baliak. Ulang baliak, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ado cucu anak lapuak, tolong lakehlah diganti. Kalau ado mato nan takantuak, tolonglah kalang jo alat korek api. Jadi korek api tu kalang paling di moto. Nah, lanjut. Kisah-kisah Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda Rasulullah memperjuangkan kita umatnya dari zaman jahiliyah hingga zaman yang Islamiyah, dari zaman yang tidak kenal kalimat tauhid, la ilaha illallah, sampai kepada zaman yang kenal dengan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Dahulu kita dak kenal dengan kalimat tauhid, tapi dibawa oleh Rasulullah kenal dengan kalimat tauhid. Bahkan kata Nabi, jika ada umatnya ketika menghembus nafas terakhir, aku mudah dulu sekolah lalu tu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, ini dak boleh, kita nanti. Lalu haji. Lalu kawan apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awak tidak bangkit, ya. Kalau tidak, ya. Nah, jika ada umat Nabi Muhammad yang di akhir hayatnya menghembuskan nafas terakhir kalimat tauhid, la ilaha illallah, maka yadkhulul, masukkan ke dalam surga. Nah, jadi awak banyak-banyak salawat kepada Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, ulang baliak samo-samo. Salatullah. Ala Taha. Apa kata Nabi? Ingat nak ya, seluruhnya apa kata Nabi? Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'mal mauqufatun wa da'watu mahbusah. Apa kata Nabi? Al-a'mal mauqufah wa da'watu mahbusah. Seluruh amal ibadah yang dikerjakan manusia, jangan dicatat dulu amalnya. Wa da'watu mahbusah, dan doa yang kita minta saban hari, saban waktu, jangan dikabulkan doanya. Apa kata Nabi? Ya malaikat Allah, jika ada umatku yang beramal, jangan dicatat amalnya dulu. Jika dia berdoa, jangan dikabulkan doanya. Kenapa, ya Rasul? Hatta yusalli alayya. Sehingga dia bersalawat kepadaku. Ustazah, seluruhnya santriwati, ni dalil, jikok ado urang batanyo ka awak, singgo mano paralu salawat Nabi. Ko dalil penting salawat Nabi. Hatta yusalli alayya, sehingga dia bersalawat kepadaku. Itu mangko sababnyo solat harus pakai salawat Nabi. Kenapa? Jika ada solat tak pakai salawat Nabi, tak sah solatnya. Iya tak? Jikok ado solat urang ndak pakai salawat Nabi, ndak sah solat. Iyolah. Kenapa? Karena salawat Nabi adalah rukun solat yang kabara? Salawat Nabi rukun solat yang kabara? Yang 11. Nan ka-12, salam yang pertama, yang ka-13, tertib. Wah, jadi kok ado urang baramal, solat, ndak pakai salawat Nabi, ditinggalkannyo salawat, ndak sah solat. Jan tingga-tingga, apolai awak nan lah tahu. Jan cubo maningga-ningga salawat waktu dalam at-tahiyat tu. وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ذا الجلال والإكرام. وسلم. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. Pakai salawat Nabi. Jikok ado mandoa ndak pakai salawat Nabi, ndak dikabulkan doa. Kenapa? Saking cintanya Allah kepada Nabi. Kenapa Nabi diberi gelar Habibullah? Waktu Nabi Isra Mi'raj bertemu dengan Allah, Allah langsung memberi Nabi satu kebahagiaan, satu hadiah. Apa itu? Gelar Habibullah. Tidak dimiliki oleh Nabi yang lain, tapi Nabi Muhammad yang Allah berikan. Apa gelar Nabi? Habibullah. Ah, perhatikan dulu ni. Aku gelar Nabi, Nabi waktu Isra Mi'raj. Tahu? Lanjut. Nah, ni mulai kitab Mi'raj mulai hang. Jangan lok lai, tulis buku kisah Isra Mi'raj. Ah, sabab Nabi Isra Mi'rajkan oleh Allah. Kenapa? Karena untuk menghibur hati Nabi, hal Nabi sedang gundah gulana. Nabi sedang rusuh. Kenapa rusuh? Saya tahu. Saya tahu kenapa Nabi rusuh. Aduh, Nabi sudah mah. Nabi sudah mah. Enggak, itu kok pun Nabi sudah mah. Kenapa Nabi rusuh? Karena pamannya Abu Thalib meninggal. Siapa lagi? Bertepatan di tahun itu juga. Di waktu itu juga, istri yang dia cintai, istri yang dia sayangi, meninggal dunia. Bu Khadijah. Berapa orang istri Nabi? Berapa orang istri Nabi? 12. 11. 36 kan? 12, 13, 12. Awak ni mangaji je, belum ketemu lagi, belum lama. 11, ya toh? Yang dipakai oleh Nabi, Khadijah, Aisyah, Hafsah, ada sembilan. Yang dua lagi itu istri dari sahabat. Yang mana sahabat itu meninggal dalam peperangan, maka janda istrinya dinikahi. Kenapa? Untuk mencukupi biaya kehidupannya. Rasulullah. Jadi kalau tibo di awak kini, itu kan mandeh lo. Kalau buliah lo khusus untuk Nabi lah, yo. Yo khusus untuk Nabi. Bara buliah awak ko? 40. Allah, parah lo. Kalau buliah 10 ni. Urang Nabi ciek, Nabi tu dah buliah 10. Dah buliah, ampek buliah. Waktu sudah sawal, Pak. Ampek. Kunci. Lah, harus berilmu. Nah, tu. Tu kajian. Rusuh hati Nabi. Yang pertama sekali, umur 2 bulan dikandung ibunya, ayahnya meninggal. Abdullah. Umur 6 tahun, ibunya meninggal dunia. Rahatil akhyar tasdu fi layalil maulidi wa bariqun nuri yabdu min ma'anil amadi. fi layalil maulidi. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta. Semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Yang penuh suka duka. Umur 2 bulan dalam kandungan ibunya, ayah meninggal. 6 tahun umurnya Nabi, ibunya meninggal dunia. 8 tahun umurnya Nabi, kakeknya Abdul Muttalib meninggal dunia. 51 tahun umurnya Nabi, istri tercinta meninggal dunia, Khadijah. Bertepatan pada itu juga, pamannya Abu Thalib yang selama ini mangasuh Nabi dari ketek sampai gadang, sehingga pandai Nabi berdagang, sehingga pandai Nabi berusaha mengembangkan agama Islam, mengembangkan agama tauhid, la ilaha illallah. Kini kan paman tu lo meninggal dunia, rusuah hati Nabi. Gundah gulana. Dahulunya urang sagan ka Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Khadijah orang kaya dermawan. Satiok ado urang bansaik di Makkah, urang nan bansaik butuh dana, butuh bantuan, dibantu oleh Khadijah, istrinya Baginda Rasulullah. Lai ado urang bansaik di sinan, lai ado urang susah, maminta bantuan ka Khadijah, diagiah ka Khadijah. Takah tu pulo Khadijah ko, rela habih hartanyo. Rela hilang hartanyo demi manolong manusia yang banyak. Masyarakat Mekah, asalkan elok urang ka Nabi Muhammad mangambangkan agama Islam. Kini, mulailah maninggalnya Khadijah, maninggalnya Abu Thalib, urang lah angan ka Nabi. Urang banyak kafir Quraisy lah angan ka Nabi. Ah, kecek Abu Lahab. Ah, kecek Abu Jahal. Hei, hei! Masyarakat Quraisy. Sia yang dapek kapalo Nabi Muhammad, maka diagiah hadiah sebesar-besar. Jadi hadiah emas sapeti. Akulah nan banyak tadi. Diagiah kecukupan, diagiah kerajaan tahta. Sia nan dapek Nabi Muhammad manangkok, aku ka jadi. Sabuik itu banyak urang ka mangaja. Maka waktu itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di rumah istri baliau Aisyah. Namun Nabi masih rusuh juga hati Nabi. Orang kafir Quraisy mulai mancari Nabi Muhammad ke rumah Aisyah. Sudah tibo di urang kafir Quraisy di rumah Aisyah, Nabi pergi. Ndak basokok di urang kafir Quraisy Nabi Muhammad di rumah Aisyah. Dibongkaknyo pintu, tok! Masuk urang kafir Quraisy. Muhammad. Ndak ado Nabi Muhammad siko tu, kecek Aisyah. Ndak ado Muhammad siko tu. Kecek Aisyah, Aisyah ko lah takuik ini, duo ko lah takuik je. Lemah lembut ibu ko lah. Yo, nan padusi tu kan lemah lembut lah. Kalau kahir laki-laki ko lah takuik. Ndak ado Muhammad siko tu. Dibongkak. Kalau urang kafir ko bagaknyo ndak ado Nabi dalam. Ha, didongkai itu tu masuk, ndak sobok Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pai ka rumah Abu Bakar. Sahabat baliau sekaligus mertua Nabi. Iyo mertua Nabi Muhammad, Abu Bakar. Ha, sia anak Abu Bakar? Ko iyo Aisyah, anak Abu Bakar yang dinikahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tibo di rumah Abu Bakar, Nabi ndak nyaman. Nabi ndak tenteram. Lari baliak. Babondong-bondong urang kafir Quraisy mancari Nabi ka rumah Abu Bakar. Dikumpak pintu, tang, tangah pintu Abu Bakar. "Ma, Muhammad!" Lalu Muhammad iko tu, pintu Abu Bakar. Itulah kai. Alah, tangah pintu Abu Bakar. Datang kai, datang. Pai Nabi Muhammad ka ma lai? Ka rumah Sayyidina Ali. Saya tahu Sayyidina Ali ko sia ko? Sia ko? Sahabat Nabi sekaligus, sekaligus menantu Nabi. Yo, menantu Nabi tu. Anak nama Nabi Muhammad nan nikah di Ali? Fatimah. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in ya Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bisa aja. Hei, bisa aja awak malakukan di ati awak di rumah. Jo salawatan. Jo lagu misal mulai ini 3 bulan sudah cinta tadi. Hei, jan lagu nan taha-taha jo laguan. Awak tahu jo ilmu, nan parampuan, santriwati tahu jo ilmu. Tibo jadinyo lalu ka 5 minit lagi. Ah, ah, balah. Hancua dia. Batin dia, awak mancua, awak mancua. Iyo. Eh, kita tahu. Ya, awak tahu jo ilmu. Awak tahu jo kaji. Tibo di awak lai, niniak tu dilaluan di awak, 5 minit lagi, ah, ah, ah. Mati awak jauah. Jan awak tahan awak tu. Urang tahu di ilmu, urang malakuan tahan awak. Yo toh? Eh, lakuan tu salawat Nabi. Ungku dulu yo nan rasul. Waktu anak nan kamba dulu si Hafsah tu kembar. Aisyah tu nan kembarannyo. Diagiah namo di buya tuo dulu, anak padusi kamba. Aisyah ciek, diagiah namo Hafsah ciek. Waktu kandungan sudah lahir, di rumah lah 2 bulan, 3 bulan, malah dia papacik dia tahu. Cek kaki dah tahu. Balunjak. Satu, dua, balunjak kaki ko dah tahu. Satu, dua. Asal lalu je salatullah, lalu terus. Di mana salawat, lakukan salawat, tenang. Itu mako kato Nabi, anak yang baru lahir diazankan telinga kanan, dikomatkan telinga kiri. Itu. Awak dia saja jawab. Lain, azan dia saja ya. Atau si kuala santri nak diazan dia ya. Itu tu duduk kan? Ha, itu duduk kan, okey kan? Itu duduk, saya kau tengok kan. Tapi itu duduk kan? Tak isulah di satu kan, kau tanya kaya apa? Dia pun tanya ya, dia kan waktu dia. Indak. Indak mampu lah, indak beres tu. Kau dah muah ni, dah amuah ni jaja, dah amuah ni tagak. Dah buliah di sinan, dah buliah pulang, pulang je. Marah tu. Nah, tu kareta tu dia salah apa itu? Situ aja tu nanya. Eh, atuh. Dah salawat kepada Nabi. Dah salawat. Dan tinggal-tinggalkan salawat. Ka ma Nabi pai tadi? Ka rumah Sayyidina Ali, minantu Nabi. Nabi rusuh, terlalu Nabi pai, dia datang tu. Masih dikejar oleh orang kafir Quraisy. Mulailah orang kafir Quraisy dihonor pintu, Sayyidina Ali tu, pam! Mana Nabi Muhammad? Nabi di kampung, Nabi mantap, kemudian saya minum. Iko karuang. Tabaliak lagi. Kama lah mamaik tu. Di datuaknyo dulu tu. Datuak urang kopi tu, itu urang lahia. Oh, aku masuk lagi. Aku ka rumah Ummi Hani. Kito pai ka rumah Ummi Hani. Ah, di situlah mulai Nabi, mulai di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Nabi diperjalankan oleh Allah. Bukan Nabi yang berjalan, tapi Nabi diperjalankan oleh Allah. Dengan kekuasaan Allah, ndak ada yang mustahil. Gitu. Ada yang mustahil dengan kekuasaan Allah? Ndak. Contoh, Nabi Yunus alaihissalam di dalam perut ikan, tidak makan, tidak minum. Ada di waktu Nabi Yunus. Ha, ada Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ko lah pernah ambo cubo sakali. Waktu ziarah tahun 2014 ka Aceh. Waktu itu mampir singgah lalu ka Singkil. Dari Singkil ka Banda Aceh jauhnyo minta ampun. Dari siang, dari pagi sampai sore, baru tibo di Banda Aceh. Kebetulan kami lalu di Singkil. Lalu di Singkil bertemu dengan makam Syekh Mudawali. Bertemu dengan makam Syekh Mudawali. Dari waktu subuh, sudah salat subuh, selesai berjamaah, selesai berzikir, berdoa, ziarah ke makam Syekh Mudawali. Sudah berziarah, langsung berangkat lagi. Kironyo sudah subuh tu malakik kalua di Lubuk Samak nyo Singkil tu jauah. Ndak basobok rumah makan, ndak basobok rumah urang banyak. Langangnyo minta ampun. Ka kecek jamaah tu pai ziarah ka Aceh tu, "Ko, di ma singgah ko?" "Alah, Pak, Pak. Lah jam 10 ari, ndak basobok rumah makan lah tu." Lah bayo. Dapat jo pali tu. Nama-nama resokan. Ah, kecek kajungkuak itu. Eh, mama. Takana doa Nabi Yunus dalam paruik ikan. Eh, takana doa. Atau Nabi Yunus dalam paruik ikan 40 hari, 40 malam, indak makan, indak minum. 40 hari, 40 malam. Awak baru kini pagi baru ni. Malam tadi kan yang tadi lah. Kau kini dah baco lagi dah. Apa nang lagi dia, hei, nang tahu. Itu lah apa pagi rumah. Yang berapa tiba, baik, nang tahu. Tapi alhamdulillah, nak turun sakit paru. Sampai basobok kali nasi ko baru suhur jam 2 siang. Baru basobok nasi di sini. Makan pagi baru. Ah, akhirnyo dia tak guna nasi rumah. Tak guna asam lambung sinan. Iko lai makan di siko lah. Lai minum di siko, saya tak sakit mah, lu di kamar itu. Asam lambung lai lah. Tu talek-talek makan. Dapat dimakan, makan lah, ya kan? Bapo lah saatnyo memang awak mambutuhkan. Jadi nanti ado jo tu, tak makan-makan, ado jo tu, ungku tak makan, gitu kan. Kalau berapa bulan tu, ungku tak makan. Sudah makan-makan, ya. Sama ilmu. Kenapa makam urang baduo? Ada makam tajrid, ada makam musabab. Kalau makam musabab, itu, dia butuh jo kehidupan dunia ko. Tu yang tando mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Paralu jo dia. Kalau nan tajrid, tak paralu dia, kalau itu mangaji je, balaja je. Ha, tu nan Syekh Mudawali. Maaja tu, balaja tu, siko makanan di muko tu, ndak diawai-awai lo, sampai siang, sampai sore ndak ado. Roti tu lo tibo muncul. Ha, setan tu manjok ni, aku Syekh Mudawali. Setan tu lo mangawai roti tu ka muncuang di bawah yo. Manggarik di dalam bosan tu, setan tu makan-makan lagi. Tu, tu kajian. Waktu ziarah, aku yang kucubo, lalu baco lah di jamaah, la ilaha illallah, tidak ada sakit. Alhamdulillah, salamat kami tibo di Aceh. Ibadah Aceh. Ha, tu kaji dia, Wak. Ikalah, doa awak tu, ko nak doa nasi lain. Kebetulan kawan-kawan lah pulang, urang tukang masak, lah tu lain. Saya gantar itu siap. Bila dicubo lo, nasi tu. Nasi tibo nyo, aia tu lah, kalau gantar dia, dia makan. Kena lentang, mati boleh tahu. Cuci cukur dia dah santai. Nak makan nasi ado, kopi ado, kok sambal ado, kali dia. Mako tu dimakan. Tapi urang yang lentang, tu jual dia lentang mati tu, tangan banyak tu ni. Tahu lah itu. Dan dia lentang, dia tu sombong dalam dia. Ya tak? Lah, tibo di ma? Di rumah Ummi Hani, etek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana? Di sekolah, di rumah Ummi Hani tu lah. Allah mangutus malaikat Jibril. Urang kafir di lua sini. Nyo manuang di lua. Dak kadok masuak ka dalam Ummi Hani. Kenapa? Karena ada Muhammad di dalam. Pamano urang kafir di lua, nan dati, sadang lalok tamak. Istirahat di rumah Ummi Hani. Waktu itu Allah utus malaikat Jibril, "Ya Jibril, turun! Jemput hamba-Ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jemput kekasih-Ku Muhammad." Dek Jibril ko saking patuhnyo langsung turun sini. Turun. Lagi turun malaikat Jibril ko. Dicari-carinyo lagi dia, "Di ma lah Muhammad tu? Awak suruah mandapek Muhammad, tapi di ma lah Muhammad?" Ndak basobok Nabi Muhammad tu. Ndak basobok dek malaikat Jibril. Dek saking patuhnyo kepada Allah, diperintahkan dek Allah langsung bangkik. Awak lai patuah ka guru? Hei, awak lai patuah ka guru? Ma, Syekh Burhanuddin, patuhnyo ka Syekh Abdul Rauf. Masuak, apo masuak ka dalam tabek? Cincin. Ya, cincin dek guru Syekh Abdul Rauf, ka dalam tabek madu lah, madu lapah ndak? Ndak, ya, tabek madu lapah, madu lapah, madu lapah. Tabek madu Piaman, eh. Masuak ka dalam tabek madu Piaman. Madu Piaman ndak? Ya, kalau dah tutup, aku buka, madu Piaman, tidak. Masuak dalam tabek madu Piaman. Ah, tanpa disuruh, disuruh murid yang lain dak namuah. Namuah disuruh, eh, jijok, jijok je. Jijok je sikit. Iyo, disuruh kok, ah, si A, masuak si A. Dak, jijok bau nah. Disuruh murid si B, indak tu. Tapi, Syekh Burhanuddin, tanpa disuruh di guru, langsung, ini enak, ciri-ciri lah, nah, bangun-bangun lah, tidak jadi tu lah. Dibayar di tabung, tapi itu di guru, aku ya. Aku sampai patuh. Yang kenapa? Karena Syekh Burhanuddin tu dak banyak belajar. Mendengar daripada sejarah kisah Syekh Burhanuddin tu, dak banyak belajar. Tapi apo? Patuah ka guru. Patuah ka Syekh Abdul Rauf. Nomor satu, patuah ka guru. Biarlah sedikit ilmu, tapi lai beradab, ketimbang banyak ilmu, tapi tidak beradab. Eh, tahu awak? Biar saketek ilmu awak, tapi lai beradab kepada guru, ketimbang banyak ilmu, tapi tidak beradab. Wong dak ni. Panjang lah kaji, eh. Hebat lah, tapi etika ndak tahu ka guru. Tu ngomong-ngomong, ya kan? Aku banyak ni. Dulu maso ungku dulu, guru awak lah maaja urang kaji tu, yo. Nampak surang maaja urang kaji lah makan. Kalau makan, ah, ambil nasi. Pada tu, sini suruah lah, suruah di guru dalam boleh ceramah. Boleh aja tu lah, Kak. Paja tu je lah. Dari kampung ni. Kan dari kampung lah. Ungku dulu. Sudah mulai kaji di kakak asrama tu. Lansuang maambiak di kakak asrama tu. Mah, tapi kalau di sini. Ambiak. Lalu dia ambiak sini depan. Aku. Dan ku sudah makan gosok dia. Tak aku. Sini. Dah tu akhir. Kenapa? Karena etika dan adab aku. Biarlah sadikit ilmu, tapi lai beradab, ketimbang banyak ilmu, tapi dak beradab. Kaha awak, dak ado berkah ilmu awak. Santiang awak ceramah, santiang awak kaji, tapi adab dak ado ka guru, kanai kosong taruih. Wah, ado lai, Pak. Ado satu kisah. Nan murid ko santiang sangaik. Iyo wirid di Madinah, muridnyo banyak sangaik. Urang jamaah ko baribu tadi mandanga kaji. Tibo di guru ko, tiok maadakan wirid, sedih murid tibo di jamaah ni. Tibo di guru ko, ungku ko santiang. Koridor, koridor. Nah, tapi tibo jamaah. Satu kali sadang wirid gadang. Ah, tu. Tibo urang jamaah banyak. Nyo mulailah pakai takbir sunaik. Allahu Akbar. Tapak di ati. Dibatin ati. Samimik bana di guru-guru ceramah, ya. Tibo dan bos banyak banget. Kapah cik itu, ya. Timbul raso sombong ka ati. Di ati urang tu ndak sabuik doh. Tapi apo? Tibo di guru ambo ceramah, urang wirid tu, maka tu urang ndak tahu, baranang. Kalau tibo ambo wirid, baribu urang banyak datang. Timbul di hatinyo sombong. Kedua, hari baganti hari, minggu baganti minggu, jatuah sakik murid tu. Jatuah sakik. Samakin ubek tambah sakik, samakin ubek tambah sakik. Satu riwayat manarangkan. Akhirnya sampai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, murid iko dek guru ko sayang sangaik. Nyo di batin tadi tu, dia nan manyalahnyo, tapi kalau mancari kapatuahnyo ka guru sajo. Patuah lah ka guru, tapi apo, dek karano sadang sumbayang tadi, tapakek dek sombong. Akhirnyo maninggal dunia. Sudah maninggal dunia, diumungi di guru. Di kuburan itu bazikir, buya tu. Dia manjadi bazikir. Timbullah sadang lamak bazikir, takalo buya tadi ko. Manzikirkan murid nan sadang tadi, nan hebat tadi. Talalok, dalam talalok tasimpak bagumpia suaro. Datanglah murid tadi ko kanai siksa di api narako. Kanai siksa di api kubur. "Buya, tolong Buya, tolong Buya." "Apo Guru Indo? Apo Guru Indo kanai rasai ka dalam kubur?" "Awak tolong Buya, tolong Buya." Kecek Guru Indo tadi. Akhirnyo, marasai dalam disiksa. Ah, masalah, eh. Ngaji dulu. Dah bukan urang kami tu. Eh, itu ado urang cacai, itu tu aja. Nah, itu tu parah, eh. Mana tu ni, Pak? Nanti waktu dulu nampak, nak kau dah cupik, eh, ngomong. Nah, atunyo lah. Bamimpi guru tadi. Ditanyo, eh, ah, masalahnyo, baa ko kan kata ko azab bana baliak. Awak timbul dulu riya, sombong. Tu mangkonyo sombong, riya, indak buliah. Maraso mamuji diri sandiri, indak buliah. Maraso santiang awak, indak buliah kapado guru. Ha, lah. Oh, ndak buliah awak sombong. Hebat nah awak, santiang awak nan tetap guru dihormati, tahu diadab kepada guru. Lah, nilai. Dah tahu betul ya, Bang? Tahu. Panjang dia tu, dia marah, aku suka aku buat juga, jadi dua ni aku kurang. Lah, lanjut saketek lai. Jadi, Allah utus malaikat Jibril manjapuik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung babaliak malaikat Jibril baliak, "Ya Allah, ya Rabb, ndak basobok di ambo Nabi Muhammad ko, ya Allah. Ndak basobok di ambo, ya Allah, ya Rabb. Di mana Nabi Muhammad ko barado?" Akhirnyo apo kecek Allah? Lihat, di mana terpantulnya cahaya dari langit sampai ka bumi, di sinan namo Nabi. Di mana bacahayo dari langit sampai ka bumi. Jadi Nabi Muhammad ko bacahayo dari langit. Lam yakhtalif mutlaqan abadan wa ma tasya'aba aslan fi mada zamani min huda wa wa ma wa Masih ingat? Masih ingat semuanya, kan? 10 kemuliaan kebesaran Nabi yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana Nabi berada, selalu dinaungi oleh awan. Di mana Nabi berada, jalannya awan melindungi. Nggak pernah merasa panas. Awak bajalan di pantai, Bang. Angin raso awak bapandu. Nabi nggak pernah merasa. Binatang-binatang sayang kepada Nabi. Ndak ado nan binatang kok takuik. Kadang ayam mau agiah makan lari tu. Dia orang situ. Nasi dia orang mana lari. Nabi ndak pernah lari binatang. Ndak pernah takuik. Nan lalat ndak manghinggapi Nabi. Awak nak mandi, sahari jadi. Lamo banyak lagi, banyak nempel. Awak nak mandi lagi, masalah. Mandi lah, cukup mandi lah. Dah kali mandi, sudah lah, dah, dah mandi lah. Ha. Kalau kau ngaji masuk lah malam. Masalah, tu masuk, awak ni pendek. Barasiah awak ni. Ndak lo mangantuak-ngantuak tu lagi, kamu sibuk. Kayo lah. Iko ndak basalah lagi, basalah waktu takatuak, kau tu takatuak. Ndak mandi tu, tu yang barasiah. Barasiah ni. Iyo tu bau ni. Ha. Iyo tu. Ndak bau ni. Alah, atu mangko malaikat tu suko nan harum-harum. Dalam bau. Malaikat suka yang harum-harum. Iyo ndak? Suka bau kemenyan. Suka. Kenapa harum? Itu yang alat pengharum dulu yang harum. Itu kemenyan tu kemudian. Nah, lanjut. Nabi kalau buang air, selalu lenyap. Ka jamban Nabi tu, buang air Nabi tu hilang. Harum seperti harum kasturi. Ka jamban awak tu, bola siram ka Nabi, bau sia Allah, ka jamban. Woi! Jangan jamban bau lah. Ya. Jangan dapur lah, ka jengkol tu. Jangan dilapik kopi yang wajar. Bau lah, ka tidak. Ya kan? Nah, itu. Cubolah. Nabi buang airnya hilang, lenyap. Kalau airnya kasih ka tempat iblis tadi. Ini an buang air waktu ka tempat itu. Atau mangko sunat. Disunatkan buang air. Waktu main tu, kok, main dah, kan, tiga kali. Guno apo? Gunonyo jan sampai mundur lah kalau masuk. Oh, cabut kiro lah. Guno bang itu tu. Mandaham tu. Jangan ngecek lah, sudah dia. Jangan mandaham. Itu je lah, Bang. Jan sampai kawan, jan masuk ngomong-ngomong dia tu. Pakai apa tu? Jangan ngomong-ngomong dia. Mandaham. Kenapa? Ciek tadi, buang air tu kalau tak kaitu, awak lancar kalua. Tidak, tak kalau Allah. Ada pasal itu kumpul lah. Banyak kawan-kawan, kali satu. Kadang sudah bawa, sudah lah, saya orang lagi. Ha, dia nak menahan, ya, dia nak menahan. Terus selesai, terus langsung sembahyang. Sudah malu. Oh, meletik. Memang meletik. Itu apa? Minum air mata, bacampur langik. Air mata. Ungku tinggal masih tangah sawah tu. Tinggal itu masih tangah sawah. Di batang pohon kayu karambia tu, tangah karambia tu, pas semua masuk air. Minum, minum di piriang. Lah, makan minum piriang. Dia minum, minum tak. Kironyo banyak tu awak minum air mata. Saban-saban awak. Cubo. Manis sikit sajo. Sadang barukuak. Aku nak manis sikit lah. Batal. Batal sumbayang. Wuduk batal, solat lah. Solat batal. Tu memang batal. Awak suka dia bilang. Jadi kena lapik, lapik kena kubang. Tu kakak asrama dulu, nanti yang dicabut sikit. Sok, kabik kencing. Tetap aja coba. Orang kita kalau nama ini dikit tu, tak lancar bang lagi tu. Mandaham. Duo kali. Iyo tu. Mandaham. Disunatkan. Tujuan apo? Banyak yang kegunaannya. Guno awak ado di dalam. Ado urang kan masuak-masuak. Ya kan? Bapak Ibu takaji lo, awak takaji sudah, eh. Tuh, dah, ibu di mana tadi? Ibu ka nyambang di mana tadi? Kemuliaan Nabi. Dah, kemuliaan Nabi. Sampai Nabi di mana? Nabi kalau duduk sama orang yang tinggi, Nabi tinggi lo bahu. Perlu tu indak? Duduk dalam majlis, satu majlis, randah bahu, randah menghormati majlis. Perlu tu bahu Nabi. Boleh duduk lagi, tinggi bahu Nabi, apa tu ya? Aneh tu. Jadi pikir dah lama ya. Jadi pikir mana tu? Nabi selalu. Ya. Pancahayaan Nabi dari balakang, jo muko samo je. Aku mangko, eh. Satu kali Abu Lahab, Abu Jahal manjebak Nabi Muhammad. Dibuek satu pesta, untuk apo? Dibuek lubang gadang-gadang. Ditimbunyo di palapah, masuak Nabi ka dalam. Indak mati Nabi Muhammad tu, bialah. Kecek Abu Lahab, Abu Jahal. Kito undang baralek, eh. Ha, nyo lalu kamari ko. Ha, nyo lalu kamari ko. Nyo lalu kamari, masuak pijak, lapah ka rumah, mampus lah, kau lah, eh. Tibo-tibo je lah. Murah emang, murah emang. Kecek, eh, utak, utak lah. Abu Jahal tu kan bapikia aka, eh. Nyo ndak buliah urang bapikia aka, nah. Harus jo ilmu dan jo iman. Ha, waktu tu Nabi ka barangkek. Ah, dibisiak dek malaikat, "Muhammad, baliak! Baliak, Muhammad!" Apo baliak? Kadang baliak tu, "Muhammad, Muhammad, tunggu, Muhammad!" Udah, dah tahan lo, ya. Inyo lo di tempat, tasasak Muhammad, "Muhammad, tunggu lo!" Ah, inyo lo dah usuk. Masuak ka dalam. Nah, lubang yang digali tu masuak. Akhirnyo apo? Dielo jo tangan dak sampai. Ditolong jo tangan dak sampai. Ditolong jo tali dak sampai. Tu kisah. Abu Jahal masuak. So, salah satu di antaro tu masuak. Ditolong ndak bisa, padahal rendahnyo ndak bisa. Masuak ka dalam ndak bisa, ditolong masuak tali, masuak tali, indak tu tendo itu. Ndak sampai ka tangan tu. Ha, bagus lah. Akhirnyo, bah, Nabi Muhammad nan manolong, Nabi Allah. Salah satu dia tu, ha, paman, Pak, kita dapat ni, Pak. Akah tu bana Nabi Muhammad, kau salah. Nabi ko nyo nan panyangkun, taibo Nabi. Awak ni taibo jo kawan. Eh, awak ni taibo jo kawan. Tambah awak ni taibo, taibo, eh. Ai. Taibo, eh. Indak, indak taibo tu. Nabi Muhammad taibo. Ah, tu yang Allah tanamkan, tu yang Allah isi Nabi Muhammad jadi Nabi. Ilmu, ulang ya, iman, Islam, ilmu, ilmu, alai. Yakin, dan ditanamkan di dado Nabi. Tempel tu di antara dua hidung Nabi. Kasihan, dimaksud paibo ilmu. Ilmu tu apo? Panyantun atau paibo. Awak lai paibo jo kawan? Lai paibo awak? Lai. Aia awak untuak bauduak, tajud, cembe, dah tu dipakai kawan tu batu. Payaman tu batu, dia, batu dibawa kayak. Oh, contoh. Nabi Muhammad talalu paibo. Paibo pakasiah. Kasiah, ado urang luko ciri dari Makkah. Mulai dia sudah subuh pagi tu, apo sorak, urang luko. "Hei Muhammad, patuko!" Jan pacayo ka Muhammad, jan Muhammad ko patuko ko mah. Urang luko bajago. Dak tantu luko lah, luko dak lah. Salam main parangai. Di nagari Makkah. "Hei Muhammad, tukang sihir, kecek dah tu." Tibo jam 12 siang, lapau pagi, duduak di lapau. Nabi tibo di sinan. Nabi tibo di sinan, dipintak Nabi, urang kadai agiah teh. Agiah teh sagaleh. Nabi agiah teh, memang roti. Nabi, ditiluak Nabi roti. Dimasuakkan suok ka urang luko tadi. Nabi ko lembut, Nabi. Dibanangan roti dulu, talunak, baru masuak muncuang apak butul. Ni, sia lah, kecek butul. Bisuak sampai hati. Bisuak kato baliak, pagi dah basorak baliak, Muhammad ko tukang sihir, Muhammad pendusta. Dak betul, ibo dia dua lai suruh Nabi. Dipimpin oleh Abu Bakar As-Siddiq, ditanyolah di Abu Bakar ka anaknyo. Dipimpin oleh Abu Bakar As-Siddiq, ditanyolah di Abu Bakar ka anaknyo. "Aisyah! Oh, Aisyah! Kini kan ayah anda telah manjadi khalifah pangganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan Nabi nan anu ayah anda buek dek Aisyah?" Kecek Abu Bakar. "A nan alun ayah pabuek dek Aisyah?" Kecek Nabi. Ado ciek manyuang roti urang buto di pasa. Nyo basorak-sorak tu, ya. Basorak-sorak itu. Tapi Nabi talalu manyuruahannyo. Kini ayah lu lah. Kecek Aisyah. Ah, tibolah. Pagi urang buto ko lah basorak tu. Tibo basorak, lah duduak di dapua. Diambiak, dipitiak di Abu Bakar, pasang rantai, rantai, rantai. Rantai. Yo, disuruahnyo, ya Abu Bakar ko, indak dibanari dulu, tibo disuruahnyo, sukar se sajo. Agak berbeda lah tu, eh. Batang-batang ko rancak gini. Dicilup ni rantai tu nak, sudah nak tu suruahnyo. Ya Abu Bakar indak. Di rumah tu, tu pada aku pikir, ah, segala macam kata aku. Aku kan ganti Abu Bakar. Ni dah lah. Ha, Abu Bakar lah. Bila ganti Abu Bakar tu, dah sama tu kan, pada tu, dah mati dah. Ya. Akhirnya, ah, siapa, Pak? Kecek Abu Bakar tu. Ko manyuruah salah, Mak. Wah, ko nan sia manyuruah salah, tak takut aku hari ko. Wah, nan manyuruah salah ko lunak, lembut, penuh kasih sayang. Aku urang indak. Anu, tu kasar tu, timbul kau. Roti kayang, roti kayang tu lebih suka, ya. Roti kayang nan lagi goyang tu, kayang tu, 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 mati kayang. Akhirnya lah, eh. Ah. Eh, apak tua. Tu nan mamaik nan talah tu, tu nan kau sorak-sorakan tu, mah. Muhammad tu, mah. Tu nan Nabi Muhammad tu, tu urang. Kini mano? Maninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tai buah di salam kunyo manorak-norakan. Nabi Muhammad tu tukang tanuang, Nabi Muhammad tu siriah. Nabi Muhammad tu paduto, kini nyo maraso basalah. Baru tahu nyo salamo ko lah sakian tahun disuok dek Nabi, katiko Abu Bakar baru tahu. Masuk Islam, eh. Ado. Ya Abu Bakar, mulai hari ini, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu, masuk Islam urang buto tadi, diatu dek kasih sayang Nabi. Kaibo Nabi. Awak lai baibo tatangga awak. Di dapek dah yang mau tatangga awak, ah, ni bawa kai. Lai bawa kai. Di patang tu dia yang awak, di gorengan tu lah tu. Lai bawa kai. Bah, mangalih pun aja di dapek tu dah. Nah, panjang carito lai. Kalau kita uleh-uleh dah sampai tu, bajam-jam kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dak sadang samalam kini. Barati, ni kan lebih kita kupas sajo saketek. Kolah nan ditanam oleh Nabi, ilman, ilmu, yakin, dan Islam. Di dalam Nabi. Tanamkan tu kaibo ilmu yang banyak, yakin yang kuat. Ya Allah, ya Tuhan kami, sehatkanlah badan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tarangkanlah hati kami. Minta, ya, dari mana maksud? Dari mana maksud? Enggak. Lebih. Tu doa 10. Dia biar tua dulu. Dia buat benang, dia pedok, dia bunyi dia. Tetap dia lebih. Ah, lagi udah kabar dia. Dia tahu ada video lagi, bagi-bagi, bawa, bagi. Jadi, kan itu kita kasih dia, ya. Aco tu. Ya Allah, ya Tuhan kami, sehatkanlah badan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, tarangkanlah hati kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, lapangkanlah dado kami. Kok bagi kau bagi lah, lapang dado kami. Minta sehat badan. Kalau lah sehat badan, sanang. Baribadah sanang. Itu. Rukuak sumbayang sanang. Elok sumbayang sajak nan kini. Sumbayang itu ringan sakali. Elok sumbayang sajak nan kini. Tidak sabarek padi saboni. Iyo. Itu. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang, amal ibadah dibawo mati, harto nan banyak dibagi urang. Di kami ni makiah kami ni, kami cuma makiah, kami makiah. Kalau tu gilo, pasti bagi kau sadakah, bagi kakak sama kecil. Beda tanah, kalau pun makiah dulu yo, kami makiah, pagi makiah. Tahu dia kami bilang, beko siang makiah pun dah. Ka pasal pakandangan, lapeh ago tu ya. Lapeh ago tu dari jauh. Di pasal pakandangan tu lapeh ago bajenjang lapeh. Itu bajenjang lagi. Minta tu lapeh bajenjang. Lapeh ago mau bajenjang. Aku ni kacang. Lah tu lapeh ago tu, pikir, Pak. Lapeh tu ada. Lapeh tu ada. Ambil pun ditambah. Ini lapeh ago tu tak bakar tu sama. Hei, lapeh ago tu tak bakar sama tu. Tadi tengah itu je, Pak. Itu, boleh dulu tu. Dari sama, sama, masak. Babagi kakak sama tu. Babagi ka makan. Kata tu. Aku ndak pakai kami tu, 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 tu. Tapi simpan di dalam hati, tu, tu, kau tu, kata mati lah. Ya kan? Atau, elok. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang, amal ibadah dibawo mati, harto nan banyak dibagi urang. Anak ayam turun 10, mati satu tingga bilang. Jikok bapisah nyawa jo tubuah, tangan balimpek di ateh badan. Anak ayam turun sambilan, mati satu tingga salapan, tangan balimpek di ateh badan, urang banyak macam di kapan. Gitu. Nah, tahu dulu, ya. Tahu dulu. Kita sampai tu kisahnya bana sabana solat. Sabananyo inti pokok daripada Islam itu apo? Yang disebut Nabi adalah ibadah solat. Solat yang dari 50 waktu menjadi lima waktu. Bertemu dengan malaikat Nabi Musa alaihissalam di langit yang keenam. Kenapa Nabi Musa tu masih hebat tu, tu ka kau? Nyo bak pambangih Nabi Musa. Hari ibadah Nabi Muhammad hari Jumat. Hari ibadah Nabi Musa di hari Sabtu. Jadi, kato Nabi Musa di kaumnyo, "Hai kaumku, kito baibadah hari Sabtu isuak." Lah iyo kito lah. Kebetulan lah, lauak banjir. Lauak tu kan bah di lauak tu, bacek-cek lauak tu, mamapeh tu kan. Ari Cina lah kaji muko tu mamapeh. Ado mamapeh, ado majalan. Ado nan mamapeh, ado nan mamapeh. Ari Cina kaji tu, lauak banjir. Di umat Nabi Musa tu di hari Sabtu lauak banjir. Baserak lauak tu, banyak manangkok. Ado urang mamapeh, nak tahu. Urang manangkok lauak manjalo situ. Akhirnyo lah mandoa Nabi Musa. Diminta hukuman kepada Allah. "Ya Allah, ya Allah, hukum hamba-Ku, hukum. Umaik nan banyak ko, dah cari hukum." Biasa batiku nukir datang ka sini. Manjadi babuak. Manjadi taruh. Dari suruah saya nak bayar. Kok gampang lah dia mau main kayak itu, bah, tapi wak lah. Labiah wak tu, tempo tu, ya, ini. Nabi Musa, Nabi Musa kareh. Nan kaikang-kaikang ko namo sumbayang di doa no, di karuah tu lah. Baputu tu lah. Aku nan ari kita, ari kita. Jangan mengecek manusia kira. Lah, jadi umat Nabi Musa nan dikira, kecek tu manusia ko dikira. Kecek tu ko dikira, salah. Sembarang kecek je. Nan cukup laku tak baru, ya, nak. Dari kira, kecek lah, kecek. Awak ko dikira kecek. Padahal urang nan dikutuk di Nabi Musa yang dikira, yang dikira itu yang dipersuai. Ndak awak manusia ko yang dipersuai sembarang kecek. Ah. Alhamdulillah, barabe-rabe. Ndak tahu lo, Pak. Hah? Siapa? Yuti Kalendi. Lah. Kalau aku tu nak Yuti Kalendi. Nah, Darwin. Angkat Darwin. Ya, ado nama Yawan, ado nama Yawan tu lah. Itu. Iya, iya. Nah, ini nama Yawan, Yawan, nah, Yawan itu. Nah, itu. Alah, tu kisah Nabi Musa. Jadi, solat nan manjadi 50. Kenapa? Tidak tahu rumah kau yang Muhammad, minta pulang sampai sembilan kali. Sembilan kali, baliak sembilan kali, ya. Baliak-baliak, minta limo, minta limo, kalau minta limo, jadi limo. Itulah. Rukun sumbayang ko indak tantu, ibaraik sumbayang di ateh batu. Engok ka engok urang nan lalu, itu namonyo amal palasu. Rukun sumbayang ko indak ado, ibaraik sumbayang di ateh rangsang. Jala taserak, ikan lah ilang, karanjang kosong dibawo pulang. Asam kandis, asam galugur, katiga asam ciri ambiang, manangis mayat di dalam kubur, taringat badan tidak sembahyang. Manangis mayat di dalam kubur, taringat badan tidak sembahyang. Ini jawab. Awak sampai mana jawab? Lai bisa jawab? Lai maka Al-Quran. Dalam surat Sajadah kan itu. Awak sumbayang Jumaik sajadah. Salat Jumat subuh pagi surat Sajadah. Dalam surat Sajadah ayat 12 tadi. Ah, kecek Allah, ratapan mayat dalam kubur. Mayat maratok-ratok dalam kubur. Maratok kasakitan, maraso ndak tahan dengan azab Allah. Itu Jumaik pagi. Itu sajadah kan? Nan kalau urang, itu sajadah tu. Sudah tuha ya. Tuha bumi dah. Tuha bumi kan, apa ya? Kalau dia kalau lo tuha, cuma syukur dia tuha bumi ya. Eh, apa? Apa kecek Allah? Ratapan mayat dalam kubur. Dalam surat Sajadah, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Ya Allah, ya Rabb, kecek mayik. Lah mati dalam kubur tu. Lah kami caliak azab Kau, ya Tuhan. Ndak tahu dah boleh, ya Tuhan, ya Allah, ya Allah. Kecek mati. Itu jangan apa. Oh, ini tempat awak tu. Indak, itu jangan awak tu. Indak, ketua lain, nanti satu bukan kita, yang awak. Tetangga mati nan baru dari pas, kadang lagi. Wa sami'na, dan kami dengar azab Engkau, ya. Ndak talok di kami ni. Arek. Apo? Farji'na na'mal shalihan. Balikan kami baliak, ya Allah, ya Rabb. Pulang kami baliak. Masuak kami baliak ka pondok satu, satu lagi baliak itu. Tidak bisa awak mati. Dan tibo tu mangira awak mati tu. Lagi kau apa, di sana lah tibo. Di asrama. Sianu lah mati tibo tu, dia nak kalau mati sana lah mati. Berarti kau ni seperti buruk lah. Aku farji'na na'mal. Ya Allah, ya Rabb, pulang kami baliak. Kumpul kami ka rumah kami baliak. Di urang tu tidak bisa. Kenapa? Farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Kami yakin, ya Allah. Ado yakin. Lah mati baru yakin ajo. Masuak itu yakin. Baliak kami lah 5 minik dia tu. 5 minik dah baru mati. Ndak bisa. Mano 5 minik satiok dia? Ndak bisa. Apa bana ndak bisa. Kalau lah mati, anak kakak urang itu, pakai api lah. Di limbo tingga. Di cari urang bulu. Gitu. Bau urang itu, bau bulu. Beda bulu. Nah, di tingkah lakukan yang lah. Itu yang Allah suka. Lapang lah. Nah, jadi nan solat tu untuk awak Zuhur ampek, asar ampek, ampek tambah ampek, salapan. Maka Allah buka pintu surga salapan tu awak. Allah bukakan pintu surga salapan. Pintu surga lapan. Surga Darussalam, Darul Muqamah, Na'im. Surga Ma'wa. Surga dulu, ya. Surga Firdaus, mana tujuah? Salapan surga. Banyak, ya. Surga Ma'wa, surga Muqamah, summa Muqamal Amin, nah. Kita kan ada, lupo lo. Lawannya lupo. Hah, itu kan suak kalau lupo. Nah, surga Darussalam sampai lapan pintu. Magrib, tigo, Isya, ampek, tigo tambah ampek, tujuah, mako Allah tutup pintu narako nan tujuah. Sia urang nan sumbayang magrib, dosa, Allah tutup pintu narako nan tujuah. Narako ko tujuah. Narako, nan urang lain kana ni, nan tapi takana lah. Urang lain lagi takana aja. Alai talalai, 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 dua lalai sumbayang, dua sampai. Nah, itu takana aja ni. Alai. Narako, narako Hawiyah, narako Jahannam, ya kan? Narako, narako Well, atau narako lain tu, Pak. Well kan lagi ni, si Well ni. Kalau kita mau tahu ni, si Well, orang kaya, itu kan si Well, si Well. Nah, jadi, tinggal tu, subuh, subuh bara rakaat? Duo. Ciek, ampunan doso pagi, ciek, ampunan doso malam. Jadi, kalau sumbayang subuh awak, zuhur, asar, sarugo Allah buka untuak awak. Magrib, Isya, narako nan tujuah Allah tutuik untuak awak. Tinggal subuah, ciek sumbayang subuah duo rakaat, pagi, ciek ampunan doso pagi, ciek ampunan doso malam. Ndak doso pagi, doso malam, kan mah sampai lai. Di ma sampai kato lai? Sarugo lai. Lah, kok delo di urang solat ko, di urang tubuah awak, tak, eh? Hei, solat ko di urang tubuah awak, tak, eh? Di ma di urang tubuah awak? Zuhur, ampek, di ma di urang tubuah awak? Duo mato, duo talingo. Ni duo mato, duo talingo. Kalau ado duo mato, duo talingo, baru tu punyo sumbayang zuhur. Asar, ampek rakaat, di ma di urang tubuah awak? Duo bahu, duo tangan. Sia nan urang sumbayang zuhur, asar, berarti mansyukuri duo tangan, duo bahu. Magrib, magrib bara? Tigo. Di ma di urang tubuah awak? Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Gitu. Aduh, dia urang tubuah awak. Cacak ni. Cacak kan? Ha, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Gitu. Duo lubang muncuang, ada duo lubang. Lubang muncuang. Pukul 3 magrib. Alai, tinggal Isya, di ma di urang tubuah awak? Duo paho, duo kaki. Lai bapaho, lai bakaki. Lah bantuak urang je, jadi. Tinggal subuah, subuah bara rakaat? Duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Ha, ka ateh je, mati je. Ka bawah, mati lo. Tak mau naiak. Amun pun turun-turun naiak lah. Hei, jangan mau turun-turun naiak. Ha, ka ateh je, mati. Bola. Ka bawah je mamano mati lo. Sabab aku pun lah pernah dapat pangalaman sandiri, ya. Pangalaman ciek lai, nan ka dibawa pulang. Pas bawa pulang rumah, ya. Urang wirid kan. Wirid surau tu model. Hei, ado ciek lai. Pangalaman. Pangalaman saketek. Waktu Ungku, ya, tahun 2008, sudah sampai tahun 2007 atau 2008, diminta urang tingga surau di Aceh. Baru 2 bulan tingga surau baru. Tibo lai beko. Oh, tolong je, tolong je, mangami je. Tolong awak, Cikgu. Cadiak awak, Cikgu. Baa mak ni, cadiak awak lah, tolong. Dicadiak lah, buang lah, kalau kami pasang ko, dia betul. Pak Marakah lo ko. Pak, awak kurang padiak bana lo. Apa itu cadiak? Tibo cadiak sinan, urang itu, amak tu. Urang tu cadiak tunang karok, api tu lah. Tapi, ndak beda kalau mau ini kan. Nuk. Oh, itulah. Oke. Dicari ambo susah, Pak. Bah, jadi bibisian, eh. Mulailah kaji bibisian. Kaji Nabi, ajarkan. Bisian Nabi. La ilaha illallah. Ndak namuah bisian. Mulai kaji Nabi, Pak. Dari bisian, tak kira orang gaduh. Bawa kalau ado fakir-fakir, pulang ka rumah ado tuan, tolong imbau. Labai-labai nak mau awak masuak, urun tangan tu awak timbul apo jadi. Di bisiak dulu, batamu, ajarkan. Bisiak ka limo, la ilaha illallah. Ndak namuah. Bisiak cak lain. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ndak buliah mangecek, urang nan sakaratul maut tu. Ndak buliah mangecek, "Mak, turun, Mak, deh." Iko turun kecek, "Mak, turun, Mak." Urang nan sakaratul maut tu sensitif. Ndak buliah. Langsung bisiakan, "La ilaha illallah." Indak dulu. Dibisiakan lai, tapi malaikat maut. Kita mati lah kau, kan? Subhana awwalil mubdi. Subhana baqil mughni, subhana aliyyin la yu'la, subhana wahdahu la syarikalah. Ndak ado mati Tuhan. Sampai Nabi bisa dibaco Yasin, ndak ado mau pagi. Ndak mau mati ya, Mak. Tujuannyo, urang main bawa tu sudah sampai mati. Bisa mati tenang kalau maningga, awak ajarkan nyo, ajarkan pai rancak. Sanang pai. Tu tujuan urang tu. Capek mati. Ado lah, akhirnyo lah. Lah 6.30 hari lah tu lah tu. Jadi mati dah lah, kalau. Ambo lah mungkin ambo pulang, ambo kecek. Kai tu. Ah, pulang lagi. Tibo sampai magrib, dah buka santai. Di padang magrib, Allahu Akbar, takana, ya Allah, ya Rabbi, ndak jo mati mak tadi ko. Ndak jo mati ko, mak tahu, gue ko lamah badan mati, ya, tu. Ko perasen, perasen, tu tabayang. Tapikir, ya Allah, ko cubo banyak, mak, lamah badan, malam, ko tongku ni. Ha, mulai sadang takah itu takana buya. Takana buya tu karajaan. Tak! Oh, yo, buya karajaan tu. Ah, sayo sumbayang, isi sumbayang. Ah, kalau laki sumbayang sudah, kata sumbayang, tunggu, tunggu, balikin, tunggu. Langsung tanya. Assalamualaikum, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Bang? Pergi, ya. Ya. Ya, ramah, Bang. Aduh, ya, Bang, ini lemah, Mak, dah mau mati. Oh, bisa. Tak mau, ya. Dari sore tadi, aduh, iya, aduh, kecil betul. Aduh, ciek den dulu kecil baco deh. Baco. Baco video laki tu lah. Ciek den. Ado ciek surat yang perlu diamalkan. Baco. Baconyo, sudah telepon ibu yang kerajaan, alhamdulillah, dapek ilmu ciek. Langsuang baubah, barasiahkan diri baliak, baik batua. Dikisiak dek awak baco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Sampai habis satu surah itu, baru ucap, "Wah!" Mati, kamu tu sudah kawan. Mati tu sudah. Mati. Tuh, akhir. Itu pengalaman. Akhir sampai kini, lihat urang sadang payah ni, percaya itu, bukan Allah. Anu, kadang baru tibo, kami tu nak pergi. Dia dari aku, ya kan? Dia dari aku masuk, kan? Baru tibo, betulnya dia bilang, "Oh, boleh tu. Ini boleh tu." Apa? Kenalan. Tanya aku, aku baru duduk sikit. Duduk tu ilmu. Ah, isi dulu. Ado buku ya, isian. Nyo, surek yang dulu. Amalkan surek. Surek tu ciek. Ciek tu surek tu apa kapelong-kapelong tu. Tapi kalau memang dulu kau mambaco surek tibo di Yasin, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Mati kita mati. Indak, itu indak. Nah, kata tukar, innama amruhu. Aku kaji Allah. Pahami. Belajar banyak, banyak belajar. Kenapa? Hidup itu penuh tantangan. Hidup itu penuh tantangan. Di dunia ini banyak tantangan yang perlu kita hadapi. Satu, sampai kini, saya aku mandanga urang sadang payah, mau kecil, nunggu kecil, bintang ini. Bukan takabur, indak, tapi itulah yang pernah realita yang pernah memberikan. Jam 2, jam 2 itu, jam 3, anu, kuliah lagi dulu ya. Jam 3, tarang payah. Jam 3 tu kena tigo mata. Awak talalu lamo talalu, pulang bini talalu jam 2, baru sajam tu. Oh, talalu jam. Ha? Lamo tarang payah. Balajar, banyak ilmu nan kau. Jadi banyak untuk ilmu. Parampuan pun tak takut. Kenapa? Orang-orang kini banyak bilang akal panganai. Nan kosong panganai nan paling. Tapi awak lai tahu ilmunyo, dakek urang, ajarkan diri kan. Belokan duduak, belokan lalu di balai. Kenapa itu kama lalu kito? Banyak tu lai. Tu patang tu. Waktu 2022 di bulan 9, kejadian di Pasir Laweh, urang maningga di sawah. Tu, ibo tim BPBD, tim SAR. Mancari urang tu, tanggulam di dalam sawah. Kenapa? Pakak tu mati. Minta tolong ka manggapai di sawah tu, di pamatang tu, kita tolong, tolong mati. Dari jam 6 sore hilang sampai jam 11 malam. Akhirnya malam. Dikentiang bulan tak kasut, betul tak kasut tangan. Abak anu lah ganti, lah tagang tangan itu. Lah tagang tangan itu, lah kareh kaki itu. Abak anu belokan, tu dia belokan. Itu ilmu baru jadi. Dipelokan, baa, urang lalu tu kan lari main tu kan lari enak. Urang kaki tu je. Tangan anak aku dipelok dia. Bawa manipek dia. Aduh, doa. Banyak yang belajar dia, Pak. Bangun dia. Kuian tangan itu, baco. Baco, lipek tangan, lunak ini. Mato nan gadang itu, ah. Pemalaman apa? Apa lagi tu? Lipek mato tu. Ndak mangamu, yo, cubo tengok apa? Mancari bumi. Lain masuk tempe ni nak buat. Lagi dia, peluang muncul, tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, aduh. Alih. Tanang lagi, dulu tanang lagi, tiga lagi. Lain lagi, deh. Nah, tu, lagi. Nah, tunggu tunjuk cek. Nah, kalau ado urang nan kareh-kareh tu, tangannyo sudah dipek lai, baco doa. Dia mau baco doa, dia doa cek. Dia mau. Nah, tapi tadi baco kawan mati, urang. Ulang lo tu. Anu baik, lo kan kawan tak mau tu. Nah, dipek tangannyo, baco doa waktu tadi tu, didoaan, doa. Allahumma shalli. Tu baco. Allahumma shalli. Wa sallim. Wa barik alaih. Allahumma shalli. Wa sallim. Wa barik alaih. Ah, tu doa. Bau nyalah tu. Ya, dan kalau awak kadang kalau dulu kan pada dalam tu, itu doa itu. Ya. Ah, paham ko? Ah, syukur alhamdulillah. Mungkin ini dulu pada malam ini kajian kita, mudah-mudahan berkah, ada hikmah bagi kita semua. Ya, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Tiada langit yang tak retak, retaknya sebagai ukiran. Tiada laut yang tak berombak, ombaknya sebagai hiasan. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.